Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb yom. Koj niam wb tuaj ua num rau nram hwj video no es txoj moo tsis muaj maiv tais tes, nws tsis muaj tes ntsis plaub hau na. Nws tsis muaj tes ntsis plaub hau ces kuv yog ib tug txiv neej thiab xwb, kuv tsis paub ntsis, kuv lam ntsis ua rau dig dig rau nws xwb. Thiab qhov pav los kuv kuj tsis paub pav thiab, lam pav rau nws los cas ces yuav cas xwb nawb. Yog leej twg pom no ces pab tiv tam kuv thiab. Nyob zoo sawv daws na. Hnub nyob hauv foob xwb es pw pw daj ntseg tag li. Nws xav tias sab heev ne, dej tag li lawm es tshuav pob txha xwb. Yog tias leej twg tau pom no ces pab like thiab pab đăng ký kuv thiab na. Hnub no yog ib hnub ntxhoo ntxhoo ntuj yuav los mas thiab, tiam sis laj laj nyob es pab poj niam ntsis plaub hau yuav mus ua si ib tag pliag no na. Zoo li no xwb, saib nws txhais tes ne, raug sab heev li cov phooj ywg sawv daws. Yog leej twg pom ces pab like kuv thiab na. Tsis pab like kuv thiab kuv mam li like nej os. Koj xwb yog. Tsis mus ua si ces nyob xwb. Saib no, saib zais zais thiab nej thiaj pom. Es cov phooj ywg sawv daws leej twg pom no rau li ces pab like thiab pab đăng ký kuv, thov kom sawv daws mus ua noj haus qab dej hav los mus qhov twg mus sawv mus sawv na, mus kom zoo, mus ua kom ua dab tsi tau dab tsi na. Mus ua dab tsi los xyuam xim os, tsis txhob zoo li kuv es txom txom nyem li os. Nyob zoo sawv daws na.